haka I te haka, ata ane rore. I tū I te tū o hene rehia, a te ihi o Māruawai, mo tā rātou tū tuatahi. So I'm pretty stoked to get up there, show them what we've been working on for the past 6 months. Ko tōna te kaumawha o ngā kapa I pakanga ki runga I te whatārangi o Te Hautonga, mai I ngā rohe o Ōtākou me Murihiku, pēnei I te kapa o Te Ihi o Māruawai. E ai kia Boston se te whānau, ko pupua ke te hiahia o te kura ki te mahi haka, a e a hei ana rātou ki te tū ki te whakataetae. Over the years since year 7, I'm in year 13 now. We've grown that community to like 50, which is a quarter of the school, so it's pretty massive. Because it's our first time at Hautonga, we sort of introduce ourselves in a few of the songs, talk about like where we're from, the stuff around us, kanakana and how we harvest it and stuff. We have our hakas talking about leaders, talking about how not to be a leader, how to be a leader. No Māruawai tēnei kapa, kamatu koinei te kapa anake no taua wāhi. I hono atu a Summer Mason ki te kapa, kia tūhono anō ki tōna ahurea Māori. Ahakoa e noho ana ia ki tētahi wāhi auraki. Just who I am, really. I haven't grown up around Māori cultured stuff. Just, yeah, I wanted to be more involved with it. The bonds that you build with people and the things that you get taught about Māori that you never knew before. Ko ngā kapa o te wharekura o Arowhenua, raua ko he waka ko tui a tērā, hei whakakanohi I te rohe o Ōtākou me Murihiku ki te whakataetae āmotu. Nā I riro a te wharekura o Arowhenua I ngā taonga katoa ki te tukutaonga. Kua kite anei te kaiwhakawā a Thomas Iripo Morgan I te whakawhanaketanga o te ao haka ki te rohe, mai tana wā whakamutunga hei kai haka, tai noa ki tēnei wā. Ai whakamiharo atu ana I te kaunga o ngā tū I tēnei tau. Ka mutu ko te kaunga anō hoki o te reo, e rangona ana, ko te ata o tūmāhina tēnei. Ka mutu ko te aonga ake o ngā moimoia o rātou mā. Nā reira, e whakahihi kau ana ki ngā kura, katoa, e whakapeto ngoi ana. I've never not done kapa haka. I've always tried to do better in kapa haka, trying to work on things, trying to improve. I plan to do kapa haka for my whole life. My first stand at a competition, I just want to feel it out. Kua matu ngā mahi haka mā tēnei kapa, heoi anō kāre kore ka hoki mai tēnei kapa ki te whawhai mo te mana nui. Shakayla Andrews-Alapaki, Tahu News. Ko te reo, te take.